lo tema sita alangli kipi tekang ongdung binong lo alangli ilitum arong aphan sakori kipi tekang ke. Lasi ilitum arong anong nam ta pin anche thang lo. Adunthu advisor lo alangli. Adun kadokave ta richard abikha. Pejun-etji aphan neli Hemphu Mukrangpi Rasinja hirjume hang pensi nangtum kadokave athengno neli pini nungke lamthe la-ansi ington-iklo. Kardom. Reporter akehai atum pen pini Lunkan Amarin along nong nangkepajirdun Mongol Sing Teron pen chenglok, Biswajit Midi sore kadokave ilitum aphan jakong hora kadokave nangkepadordun abangphu ilitum arong, Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman akehai Longki Bey pen pini kopai keme pen nangkachetongdun. Ahoklo, nelitum dak Richoi Disar Terang arong along pining kalilo, aningkanvang kedamtang ningkan 13 pen nelitum labangso dak Jesong Sarikiri Terang ahin pen patir piponsi kaike sitame dak ilitum dak Richoi Disar Terang arong along ilitum ningkan kimi, Karbi ningkan kimi talon ponpo. Lasi pini sitame ladak labangso ningkan kimi, Karbi ningkan kimi pachetong ponsi ilitum Lunkan Amalin dak padoponlo. Labangso Lunkan Amalin padopon along nelitum dak Richoi Disar Terang arong along kadokave adontin dak kachirung cherek lapen ke dak Jesong Sarikiri Terang atum pen chepaduk ponsi talon pon. Lasi labangso Karbi ningkan kimi aningkanvang sitame arongtin ta kaike ilitum tin neli pin pen emena jutang, emena alam ki kadokave cheteng neli pin pen ilitum sitame, ilitum ta khei barim, khei kangkim pon, khei bang chepaklang pen anuttin sitame ning arong aje pen kaike talon ponver nangji pusi neli ahin pen choningri. Lapen dak nelitum Sar Terang arong along sitame kaike ta ni talon pon bomji pusi nelitum ahin pen ningje itu. Langpher angkang along ko-an lo sir pini lapuson katalon pon? Pini langpher angkang kaprek kaprek adim do seta neli ahin pen sitame moheta Jilangso along kachetongdunlo, pada ta Lunkan Amalin kangpu chief guest aman pen nasi neli chetonglo. Hadak sitame hadak arat atum ta pining chot kali. Kedamtang ningkan 15 aphrang pensi halatum ta talon pon bomlo. Halaso katalon along sitame kaike alangtum rong isi chorek, chirung cherek pensi ave, averek rak rak asap chirung cherek pensi amena Karbi ajutang kachinghon pen ajoine si alanglitum ta ningkan kimi aphan pacheton pensi kaike ta ning arong aje pen alanglitum talon pon bom. So ladak si langpher along ta kaprek kaprek ahavar, kaprek kaprek arong along katalon pon do. Lapen ke Karbi Anglong adang ta pini an, pining an abangke penan chethang pon bomlo pusi neli ahin pen pachini kan. Tangte sir, alanglitum aning keparong ponji aphan nangli ahin pen kopi ne kacherap chetudun lapuson ning hang ma sir? Ma cherap chetudun bomlo ma? Aning karong aparong ponji aphan ke lalo neli ahin pen ke ningkan kimi pu kalilo, sa la nelitum Karbi ajutang jubat lapen ke lam aki lapen ke khei pen kecherap lok along an ke kaike ta cherap chetudun bom. Non ningkan kimi ketalon along seta dak ta cherap chetudunlo, Jilangso seta cherap chetudunlo, kaprek kaprek adim ta neli ahin pen cherap chetudun bomlo. Lapen non ove kimi atum lahaihui asai keklem pon along abangke neli cherap chetudun bomji lapen ning arongpik. Setame pini ahoklo, ilitum Karbi akhei aphan ili pini chengsi achiklo arni lo, lasi ningkan kimi labangso arni, ningkan kimi kadokave Karbi akhei do-an, Karbi Anglong arat lapen ke Karbi akhei kaprek kaprek adim kedo-an akhei pi akhei aphan sitame bangphutin aphan ta neli ahin pen lapen ke Karbi ningkan kimi hirjume pajirlo, lapen ilitum kadokave sitame pining ningkan 2025 ningkan anuttin sitame itum Hemphu Mukrangpi Rasinja hirjume pen kadokave ta boche sonse pen chenglok keklem kedam along sitame phun me-et pen keklem kedam thek aphan neli ahin pen hirjume hang.